Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N baadiŋ Gambiyanoolu, n be moolu bee kontoŋ na, moo wo moo be waatoo miŋ to, saayiŋ saayiŋ niŋ i be daa wo daa. Ŋa Mamadou Sabally la audio le moyi. Mamadou Sabally, si a hakkiloo tu baake, ali a fo Mamadou Sabally ye waroo mu Ala taa le ti, waroo Ala taa le wo ti. Hadamadiŋo niŋ i warata, i arroganta, i taata i maŋ moo je fo ite dammaa, i warata, i sondomoo kono be faariŋ waroo la. Kuuraŋo le mu de, a maŋ beteyaa, a ka moo faŋo faa le. Niŋ moo warata baake, kuuraŋo le mu, a maŋ beteyaa hadamadiŋo ɲiŋ faŋo la jaati kendeyaa faŋo to. Kaatu ko waroo mu Ala taa le ti. So ite ye ɲiŋ miŋ ne, i te a samba noo la. Haa, moo kiliŋo ite ko i ye wara, i ye arrogant. Ite ye a miira feŋ wo feŋ ite le ye moolu bee noo a la. Haa, niŋ i ka wo ke, moolu faŋo ka i jiibee ko i stupid ta le. Mamadou Sabally ka audio bondi, a ka a fo ko poliisoolu be miŋ na, i ye wo bula Paral, kaatu niŋ wo nte, niŋ itolu lafita Gambia bankoo ye mala, a be mala la le. Mamadou Sabally, ŋa ɲiŋ fo i ye, ɲiŋ banku mala kumoo, ali a bondi ali daa kono. N ko, ali fata Gambia la luwaa la, ali ye fata poliisoolu la, ali ye poliisoolu niŋ Paral respect, aniŋ ɲiŋ soojaroolu, ɲinnu ne ka moolu la bankoo kanta. Alitolu niŋ ali diŋolu niŋ ali la musoolu ka taa karammoolu to, ali ka i laa, ali ka sii nuŋ, ali ka ali la haajoolu topatoo, a bee ɲiŋ poliisoolu niŋ ɲiŋ Paral. Billahi, i la dookuwo niŋ i tilinta jee, i be miŋ na, jihaadoo le mu a ti. Niŋ i faata, niŋ Ala ye i joo a baraajoo la, i si duŋ a la arijanoo kono. Ite ka loo, ite ka a fo ko i be wo bankoo ɲini kaŋ ne, ite moo kiliŋo, i lafita wo bankoo le beteyandi la, wo bankoo la economic niŋ a la feŋolu maŋ beteyaa, ite be kuwo ke kaŋ puru wo bankoo le ye kana. Ite moo kiliŋo kana loo, i ka a fo ko niŋ ntolu lafita ɲiŋ bankoo ye mala, a be mala la le. N ko, ali ali hakkiloo tu Mamadou Sabally wolu niŋ i siifaalu to, n baadiŋ Gambiyanoolu. Ɲiŋ Mamadou Sabally, i ye a loŋ a ko a maŋ soŋ karte fayoo. A be Yaya Jammeh la government ne nuŋ. A be ɲiŋ miŋ nooma saayiŋ saayiŋ nte, wo le ye a tinna tubaabu karandiŋolu, n baadiŋolu, ali si ali hakkiloo tu i to baake. I maŋ tara bankoo la kuu to de. Bankoo ye tiɲaa, a bee ye kasaara, i lafita wo le la, illa man rahima rabbi, moo kendoolu be i kono. Bari ɲiŋ Mamadou Sabally siifaa, wolu le mu wo 95% tubaabu karandiŋolu miŋ ka a fo i ye ko i la kunnadiyaa kuwo dammaa i ka tara wo le to. Niŋ i be jee, everything is okay. Niŋ i maŋ tara jee, bankoo maŋ beteyaa, moolu faŋo maŋ beteyaa, bankoo bee ɲanta mala la kaatu itolu te jee. Mamadou Sabally be ɲiŋ parti miŋ to saayiŋ saayiŋ, ate le siita Gambia bee teema, a ko wolu mu tribalist party le ti, i te Gambia bankoo mara la fereŋ. A be mansakundaa le nuŋ to, wolu niŋ ɲiŋ UDP ka taa karte fayoo la, i ka i buutee, Mamadou Sabally buka finti ka feŋ fo. So saayiŋ ɲiŋ president miŋ naata sii, ate ko a maŋ lafi wo la, a muruta wo parti doo to, a ye kumoo bee fo miŋ ma. Ɲiŋ moolu faŋo, ali buka i faham noo. I la kumoo bee samak laban tamari hindi. Mamadou Sabally ye muru a faŋo la recordoo kaŋ, a jiibee kuu baŋ. N baadiŋ, n be masayikhoolu bee kumandi la, n na sunna lonnaalu, alimaamoolu, ustaazoolu, ali finti, ali ye kawandoolu ke puru moolu ka taa finti bankoo kaŋ. Niŋ moolu ye kumoo fo miŋ si bankoo mala, ali ye misilimoolu tawiya wo kuwo la, i ye diyaamu a la, i ye hakkiloo tu, puru fitinoo ka taa ke bankoo kaŋ. Mamadou Sabally ka a fo Gambia ye mala. Bankoo ye mala. Niŋ bankoo malata, ate diŋo niŋ a la musoolu, i bi taa mintoo le? Niŋ bankoo malata, ate a diŋo, aniŋ a la musoolu, aniŋ a la family moolu, i bi taa mintoo le? Pareta. I bi taa mintoo le, n baadiŋ Gambiyanoolu? Ali wo siifaa bula, ɲiŋ Mamadou Sabally sisoo kono be faa arrogant la, a warata, a maŋ moo je fo ate dammaa. Waroo ye a ɲaamandi le, fo ali maŋ a je niŋ a ka diyaamu a sisoo ka kuma ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna a be tu la feeloo dammaa le kono. Ite ka a fo ali ka taa luwaa ɲaatiliŋo, ŋa a moyi ite la kuwolu be luwaa le to, i maŋ daliila samba wo to. Gambia la kodoo, ite le ka a sign ka a bondi, Gambia bee la naafuloo. Wo moo kiliŋo, ite ye tiɲaaroolu ke wo to, wo kuwo bootoo be i kuŋo to, i maŋ wo samba noo. I maŋ i faŋ koyindi noo wo kuwo kono, i ye i toŋ ko i te dookuwo ke la wo bankoo kaŋ. I ka taa luwaa jumaa, janniŋ i be taa ka loo Lawyer Darboe la kuwo la puru wo ye seneyaa luwaa to, i faŋo la kuwolu, i te taa wolu bondi la ɲaamoo kono. Ite faŋo la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo be luwaa to. Fo a ye a tinna i maŋ dookuwo ke noo, i maŋ feŋ samba noo jee, miŋ si a tinna ko ite maŋ tuusi ke bankoo kaŋ. Ali ɲiŋ faŋo be nte miŋ ye n jaakali. Mamadou Sabally be moolu le kono miŋ ye a loŋ ko i ka Gambia la naafuloo, i ka a bondi, i ka a fo a ye, i ka a sign, a dunta jana, a fintita jana. Wo naafuloo bee, a kuwo bee dunta ɲaamoo kono, a maŋ ali maakoyi noo, a maŋ economic samba noo, a maŋ tuusi ke noo. A ka naa fo a be muru la jee le koteke, a te dulaa doo, wo tumoo a be jee, a maŋ jee je, bari saayiŋ niŋ a muruta jee, a be jee beteyandi la. Alitolu be laa la wo kumoo la baŋ, n baadiŋ Gambiyanoolu? Mamadou Sabally arroganta baake, anduŋ n be a fo la Mamadou Sabally ye, waroo mu Ala le taa ti, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ka wara teŋ. Moo kendoo bee ka a je ko i mu moo ndiŋo le ti, haasidiyaa niŋ konnanteyaa le be faariŋ i jaatoo kono. Waati wo waati niŋ i diyaamuta, i ka i faŋo la jaahiliyaa dantee moolu ye. A ko a ka Quran aayoolu le fo a ka i fasari. Allahu akbar. Masiiboo keta le de. A ko a ka Quran aayoolu le fo a ka i fasari. Quran aaya jumaa le a ka wolu le fo a ka minnu fasari? Mamadou Sabally. Ɲiŋ faŋ karandi moo, miŋ ye a loŋ ko a faŋ karandi, n ko nte, Allah, bari masiiboo keta le de, n baadiŋ Gambiyanoolu. So ate be wo mansakundaa miŋ to, so wolu ka win ne nuŋ a ka seneyaa. Kodi, wo tumoo i be Yaya Jammeh ka win ne nuŋ a ka seneyaa. Loya Darboe ka a call ka a congratulate. A buka a fo a la moolu ye findi, problemoo ye ke bankoo kaŋ, karte fayoo maŋ tiliŋ. So saayiŋ biriŋ Adama Barrow ye a win, i ye karte fayoo konti duniyaa bee ɲaatiliŋo la, presidentolu maa bee ta jee. I ko Amerika miŋ ye a loŋ ko wolu faŋo ka a fo de, ŋa a maa Amerika miŋ ali ka i muta Ala ti, i faŋo ye a fo ali la diyaamoo kono. Ŋa a maa wolu faŋo ko karte fayoo taakuuta le. Ŋa a maa wolu faŋo ko Adama Barrow gaɲeeta. Baawo ali to tubaabu karandiŋo, ali ka jee le miira ali la makati jamaalu be jee ka laa wolu le la ko Ala. Ŋa a maa Amerika faŋo ye wo le fo. Amerika mansa presidentolu miŋ naata jee, ŋa a maa wolu ye wo le fo. Hani wo bee wo maŋ ali konoo faa. Ka karte kesoo ali la moolu miŋ maa bee taa konti dulaa to, i ye a konti ɲaa la duniyaa bee ye a je video, wo fanaŋ bee maŋ ali konoo faa. A ye ali konoo faa le, bari ali maŋ lafi kayiroo la bankoo kaŋ. Ali ka kayiroo miŋ fo a daalu la, aniŋ Gambia kanoo, a te ali daa to, a te ali sondomoo to. Ali ye jee miira ali la baluu dulaa niŋ ali la miŋ dulaa le ti. Imma fuwaaroolu niŋ moo bataariŋolu miŋ be jee, wolu bee ye finti n na kuwo la, i ye faa, i ye barama, ntolu lafita ŋa baluu niŋ wolu yeloolu la. Haa. Moolu si hakiloo, Mama Sabally la ɲiŋ audio to, i ka a fo ko, niŋ ali tolu lafita bankoo ye mala, a mala, niŋ ali tolu lafita miŋ ye ke bankoo kaŋ, wo le be ke la jee. Niŋ ali lafita wo la, muŋ ne la ali maŋ ke president? Haa. Ŋa a miira i ye a bee ke yaayoo niŋ wuuroolu ti puru i be miŋ nooma a ye ke president. Niŋ ali tolu lafita miŋ na wo le kaŋ, muŋ ne ye a tinna a maŋ ke president? Janniŋ ali be ɲiŋ fenkoo fo, itelu niŋ Kawusu ka sii ɲoo bala, ali ka i nataal. I be jikiriŋ ɲiŋ mooroolu niŋ fenkoolu la. Ali Mamadi Jaay niŋ poliisoolu niŋ paaraalu, ali i buloolu tu i kuŋo to, ali ye taa ali la mooroolu nooma, Rawdatul Majaalisiwolu. Minnu ko i ka taa ali kuu baasooro la, jee mu duwaa jaabi dulaa le ti. Kawusu Fofana ye miŋ fo, ali taa wolu nooma, ali ye moolu la bankoo bula kayiroo niŋ tenkuŋo kono. Gambia te mala la de, itelu la suwo be mala la, aniŋ i la musoo niŋ i diŋolu, wolu le be mala la. Bari Gambia bankoo te mala la. Haa, Gambia bankoo wallahi a te mala la. Nduŋ baa ustaasoolu, masayikhoolu, n na lonnaalu, ali finti naŋ, ali ye diyaamu ɲiŋ tubaabu karandiŋ banku malalaalu ye, ɲiŋ tubaabu karandiŋ banku tiɲaalaalu ye, ɲiŋ Mamadou Sabally niŋ a siifaalu. I ka a fo ko niŋ ntolu lafita bankoo ye mala, a be mala la. Lafi ye a jiibee fo bankoo be mala la. Niŋ miŋ fintita paaraalu, poliisoolu, soojaroolu, ali ali la dookuwo ke. Ali ye wo laahidoo le taa bankoo ye. Ali ye kali wolu la ko ali be ɲiŋ bankoo tanka la. Mamadou Sabally wolu miŋ ka banku maloo fo, niŋ i fintita luwaa tiɲaa, luwaa ye miŋ fo, ali a laa a kaŋ. Ate be wo mansakundaa la, ate ko a be ɲiŋ wuuroo niŋ ɲiŋ luwaa. Ŋa a maa luwaa ko ite be, luwaa le ko ite te dookuwo ke la bankoo kaŋ. I maŋ taa wo to, ite i faŋ bondi wo to, koobootoo miŋ be i kuŋo to. I maŋ taa i la daliiloolu kamma la, i maŋ taa, i maŋ taa. So biriŋ i be nuŋ government doo to suwo to, wo tumoo ɲiŋ UDP maŋ beteyaa nuŋ, wo tumoo Yaya Jammeh le beteyaata, wo tumoo i be secretary general, i ka taa i ka kodoo bii, i ka sign, i ka feŋolu bee ke, wo tumoo i maŋ beteyaa, wo tumoo tribalistolu le mu i ti, wo tumoo i nene te ɲiŋ bankoo mara la kaatu i maŋ beteyaa. So biriŋ wo bota jee, i bota jee, saayiŋ i naata itolu yaa, wolu mu saayiŋ UDP moo kendoolu ti, i maŋ ke tribalistolu ti, itolu le ɲanta ɲiŋ bankoo mara la, ite le be, i buka ɲinnu faŋo, i buka i understand. Ali ali hakkiloo tu Mamadou Sabally to, a warata le, a ɲoŋ moo waraliŋo te ke. Hani a diyaamu ɲaa, ali buka a koroosi baŋ? Haa. Niŋ ate ka diyaamu, a ka a maa ate le londoo soto Gambia bii, ate le stupid taa bee ti moolu ye minnu be kalama, i ye hadamadiŋo loŋ, i ka a jiibee hatta bi lugatil jasad. Hadamadiŋo niŋ i warata baake, ɲiŋ waroo niŋ ɲiŋ konnanteyaa niŋ fenkoo miŋ be siisoo kono, niŋ i maŋ a bondi, a maŋ ke i jaatoo faŋo ye, a maŋ ke i jaatoo faŋo ye sihha ti, a maŋ ke i baluwo faŋo ye jaati kendeyaa ti. Kaatu i be faa la a kono le, i te tuusi noo la. Haa, la tusmin wala tughni min ju'. I be ɲiŋ wuuroo bee la, aniŋ ɲiŋ fenkoo bee, a joko le niŋ siyo be looriŋ yiroo kaŋ doroŋ. Yiroo faŋo maŋ a kalamuta miŋ be a kaŋ fo a ye tiɲaa, a ye taa faŋ. Haa. Ite ka a fo bankoo ye mala. Bankoo ye mala. Niŋ ali tolu lafita miŋ na, wo le be ke. Ali lafi miŋ na, wo ye ke, saayiŋ ali ye a jiibee. Niŋ a be mala la, Gambia te mala la de. Ite le be mala la, i niŋ i la musoo niŋ i diŋolu niŋ i la koridaa, wo le be mala la. Bari Gambia te mala la. Moolu te ɲiŋ bankoo tu la, ali tolu tubaabu karandiŋolu bulu, ali ye a tiɲaa. Ntolu bee le denta, alimaamoolu, masayikhoolu, ali finti, ali ye diyaamu ɲiŋ moolu ye. I la kunkiliŋ nafaa kamma, i ka lafi bankoo bee ye mala. Moolu la baamaawolu niŋ faamaawolu niŋ moolu miŋ be dookuwo la, wo i maŋ wolu kalamuta. Ndaŋ imma itolu ye palaasoo mala, wo imma la ahad. Muŋ ne mu wo siifaa ti? I ko ite ye Gambia naafuloo bee le suuɲaa, i ye i toŋ, i ye i samba kiitiyoolu to, i maŋ daliila samba naŋ. Wo kuwo bee kunta koobootoo ma. I ka taa a fo ko n ka taa luwaa le ɲaatiliŋo, niŋ ntolu lafita ɲiŋ ma, paaraalu niŋ fenkoo, paaraalu, ali ali la dookuwo ke. Poliisoolu, ali ali la dookuwo ke, Gambiyanoolu ye ali ke jee miŋ na, ali be wo le la. Mamadou Sabally wolu be ɲiŋ kalabanteyaa niŋ waroo niŋ konnanteyaa banku tiɲaa miŋ na, i ye tenteŋ wo le la. Président luulu maa beeta bankoo miŋ kaŋ, karte fayoo, duniyaa bee ɲaa je. Amerikanoolu miŋ ka i la kuwo fo, wolu faŋo ko a taakuuta. Trump ko ate le gaɲeeta karte fayoo, a ka taa Amerika le, a ka taa luwaa le ɲaatiliŋo Trump. Ali wo ɲininkaa. Haa, ali be Trump la siloo le kaŋ de. Joe Biden be a la dookuwo la, a bi taa kaŋ. Trump a ko a winta, ali a fo a ye taa White House. Haa, ali a fo, ali tolu ko ali la moo miŋ winta, a ye taa State House. Joe Biden nene, wo be a la dookuwo la, wo be a la kuwo la. Trump ko ate le winta, a be kuwo bee fo la, m be ke la teŋ, fo a be jee le baŋ. Haa, kalaŋ far, moo kendoolu faŋo, hakkilimaalu, moolu be busy, i buka wo kumoo faŋo lamoyi. Moolu be dookuwo le, haaji doolu le soto, i be wolu tambindi kaŋ. Ali tolu be ɲiŋ wuuroo niŋ ɲiŋ palapala miŋ na kenseŋ, niŋ a pareeta ali ye i deyi, ali ye sii ali noo to. Haa, kaatu hani natiija kiliŋ ali te a bondi la. Muŋ tuma le carte fayoo banta, saayiŋ 1 week. Hani daliila kiliŋ ite maŋ a bondi. I ka a fo ko paaraalu niŋ wolu maŋ ɲiŋ bula, niŋ ntolu lafita bankoo ye mala, a be mala la. Itelu la suwo be mala la, aniŋ i diŋolu niŋ i la musoolu niŋ i la moolu. Bari Gambia bankoo te mala la. Tubaabu karandiŋo, ali moolu buloo tu i kuŋo to. Ntolu bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Masaayikhoolu, ali finta, ali ye kawandoo ke, ali ye misilimoolu tawo i ye, Ala ye yaamari miŋ na, Kiilaa ye yaamari miŋ na sunnoo to, ka bula mansa nooma kitaaboo niŋ sunnoo to, ŋa bula wo nooma, n ka atelu lamoyi ɲiŋ fankumandi banku kanulaalu. I moo stupid no, naanata, diyaamuta, arrogant, a warata katu kamfaari so. Feŋ te a sisoo kono fo waroo niŋ haasidiyaa, wo le ka a bula ɲiŋ wuuroo bee. Niŋ i maŋ ɲinnu bondi i sisoo kono, ɲiŋ ne be ke la i la kansa ti, a be i faa la dak. Kaatu i la ɲiŋ wuuroo bee koolaa nafaa te jee, i te a palaasi soto la, i te a dookuu soto la, i te a dahaa soto la. Miŋ mu i la kayiroo ti, i la ɲiŋ tasabayoo miŋ be i bulu, i te a wirdi i ye sii i la suwo kono. Haa. Ali ye ɲiŋ naafikiyaa niŋ ɲiŋ faniyaa folu niŋ ɲiŋ fankumandi banku kanoo bula. Imma Dabo aw la ahad, imma Dabo aw nahriq al balad. Man antum? Ali taa ali la mooroolu yaa, minnu ko i be ali ke la jee, ali ye a fo wolu ye ali ke jee. Kaatu wolu ko Ala ye wo le fo, malaayikoolu ye wo fo, jinoo ye wo fo. Niŋ Ala ye miŋ fo, Ali Momodou Njai te kuu noo la wo to, Gambiyanoolu bee te kuu noo la wo to, fo i maŋ wo loŋ baŋ? Woto ali taa ali la wolu nooma, wolu miŋ ko Ala le ye wo fo. Mamadou Sabally ye moolu dahandi, ɲiŋ warata baake, a warata, arroganta. Wo le ye a tinna a maŋ palaasi soto, a maŋ dookuu soto, i ye a dundi daamiŋ faŋo, a bee tiɲaa. Moo miŋ ye a loŋ ko Gambia la naafuloo, ate le ka a duŋ-ɲaa niŋ a finti-ɲaa bee loŋ. Wo maŋ miŋ ke alitolu ye a be government nuŋ. Saayiŋ a ka a fo ko biriŋ a be jee, a hakiloo maŋ wolu bee je de, kodoo ɲaa, a maŋ a loŋ a dunta daamiŋ. So niŋ a keta jee le koteke, a be wolu bee ke kuu la koteke. I ye a loŋ na Araaboolu ka miŋ fo, yelli jarrib mujarrib yakunu aqlu mukharrab. Feŋo miŋ tesita fo a pareeta, niŋ ite ka wo tesi, i ka a je le ko i maŋ kendeyaa. Kaatu moolu ye ɲiŋ tesi le fo a beteyaata walla a maŋ beteyaa. Haa, allazi jarrab al mujarrab yakunu aqlu mukharrab. Fo ali maŋ wo loŋ? Mamadou Sabally be faa la ɲiŋ wuuroo niŋ ɲiŋ konnanteyaa, ɲiŋ waroo miŋ be i sondomoo kono. Ɲiŋ waroo miŋ be i sondomoo kono, i ye i faŋ ke feŋo bee lonnaa ti, feŋo bee foolaa ti, feŋo bee noolaa ti. Wo ka moo la jaahiliyaa niŋ a la haasidiyaa niŋ a la waroo le taa, anduŋ kuuraŋo lemu de. Bari m be duwaa la i ye fo Ala si a kendeyaa. Haa. Inshallah, shafaka Allah wa afaka min kulli da, inshallah. Alamaa Ala ye i kendeyaa. Allahumma shfi anta shafi. Alamaa Ala ye i la ɲiŋ waroo kuuraŋo kendeyaa i soŋ. Moo kendoo bee buka i danku. Niŋ i diyaa, ŋa a miira, ali ali hakiloo tu tubaabu karandiŋolu to, m baadiŋ Gambiyanoolu. Ali ali hakiloo tu i to. Ali ali hakiloo tu Mamadou Sabally niŋ a siifaalu to. Ali ali hakiloo tu i to. Ali ali hakiloo tu, m baadiŋ Gambiyanoolu, ali ali hakiloo tu i to. Moo miŋ ye a loŋ ko Gambia la naafuloo bee, wo tuma ate le ka a saayini, a be duŋ na daamiŋ, a be finti la daamiŋ. Wo be wo government fo i naata i ye a fee, i ye a je ko ate maŋ ɲaŋ na ka jara ka dookuwo ke bankoo kaŋ koteke, a bee ke samak laban tamri hindi. Wo kuwo be kiitiyo to, a maŋ a faŋ bondi noo kuwo faŋo kono. A kana a fo ko m bi taa kiitiyo to, ɲiŋ noŋo le ɲanta ke la president ti, Gambiyanoolu ye wo fo, Gambiyan jumaa le ye wo fo i ye? Gambiyan jumaa le ye wo fo ite ye? Niŋ alitolu lafita bankoo be mala la le, paaraalu wolu ye a loŋ ne i ka miŋ ke, te taa bankoo mala. Wallahi Gambia bankoo te mala la. Nuŋ Ala si n tanka moo waraliŋolu la, haasidoolu la, moolu miŋ ye i faŋ muta ko Firawuna, ko alitolu siifaalu. Ala si n na bankoo tanka i la, kayiroo te sabati la bankoo kaŋ, kuu te ke la jee. N na moolu miŋ ye a loŋ ko i ka n na bankoo la aminoo tanka, paaraalu, poliisoolu, soojaroolu, Alamaa Ala ye i tanka, Ala ye i sutura. A ye i la dookuwo miŋ niŋ laahidoo i be a taa Gambiyanoolu ye, Alamaa Ala ye i nootindi a la, moo la kuma kaataa te naa i ye bo wo dulaa to. Niŋ miŋ ye luwaa taamandi, niŋ miŋ ye luwaa jamfaa, alitolu be miŋ taamandi la wo kaŋ, ali ye wo loŋ ne. Alamaa Ala ye ali joo, ali be looriŋ daamiŋ ka bankoo tanka, ka bankoo sutura, ka bankoo la aminoo ka a tanka. Moolu si baluu noo kayiroo kono, i ye i tanka moo waraliŋolu la, haasidoolu, moo arrogantiŋolu, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia la naafuloolu kasaara, fo i ko i te dookuu ke la jee koteke. Moolu miŋ ye a loŋ ko illiterateolu le mu i ti, ka i faŋ kumandi lonnaalu, ɲiŋ so-called fenkoolu miŋ ye a loŋ ko ali ka a fo intellectuel, ali ka miŋ fo, ɲiŋ so-called karannaalu. I buka i la Gambia ke dulaa ti doroŋ fo i la baluu dulaa. I be miliyoŋolu suuɲaa la daamiŋ, i niŋ i la family ye taa baluu Europe wolu niŋ dulaalu to, wo le mu i la dookuwo ti. Bari ali te gaɲi la, ali te succeed la ɲiŋ kuwolu la koteke, inshallahu taala. Ali ye feeroolu miŋ bee ke, Alamaa Ala ye a murundi ali faŋolu kaŋ. Ali abaraka baake.